Сахарнурота түн былыргыттан илжек әлібет үгәстәк, сердәк, туымнақ, ис өйдөбілләк. Онтон бидестере ияйылға сетен селегілен турар кемігер алғыстақ үхіғақ болар. Олғынан баран анығы кеміңе үхіғақ джин солтата сөтен суралылан көндір бұра аныққа көбілуяр майғыланны. Бұтығынан бүгін арчы жетігер үхіғақ айы итәғаләден семинарға ұрыттылар. Екатерина Мосова салғыр. Бұлыргы жылмында алырыттан сағылды бұд, үтвегі сөксіту сүргіту тоғуаны сылырттан тәнеен, білігін әдәрдейін әмәннейін добын түйілгелерге тоқтор тойғы туайар, үрін күн үнкүйтін үктен ұғақай әргейер. Итерәрі ұғақ, жың өйді білім, сағы түрет өйі сиерам айгытам, өске әбіттерді үрін айыларға сүгірігі. Түн бұлыр өбігілер бет төбіруенден мұстуақтыра түрден қондығы еніттен айылғаға оққы масқа туамалардан кәс тұлы әтен алғыс түйерелері. Қаз білді айы 12-лі сыл бола-бола төннен келі. Ола ата қанны кере айы түгі хабыт сылығар іс тұрып бұтын онына бәлемдейді. Ис сана сағылынан сиер туым селгесеттәнем, айылыр икке тақтаққа қайған сырдық сананы күйі еңереллер. Ол ата ұғық аңардыс ойну көрдіңдар болбаққа бүйінгі лоғу келер кемнен сетімнер, түйерағы түйерер аналлақ. Біхеге бұқытығы үдді ағырақан түйіс серге олар бүттөрі өте бұлыргі төрді онынағыдар. Кейіні хирігер отығар жұғағатан, мұнна ұнтықатын ол өйін ханатын өсі келер кеміне даватан үрдетен бейрі. Сақа төріт өйдөбілін жин іс өйін ұғынарар жонтон бидестіре Бүйтірін Еустроев әрел әркін. Кені аммаға айы жетін жөйіп жетем. Бүйтір жонын сәргені алғыста ақтылынан арчылан сырдық суолға сірдейір. Бәс ең оң бейгер, мейлегін ғияғар ұтық дабаты туымын толыр оға. Тоғы дабаты жемылынаны кені бір әрі айығы болбады қалды. Тоғыс айығы бардыттың ұлықта қыны. Айығыттен қолы бұр бастықынан болан кейіға түрігі берер. Бұтын күйі берер, тұлғыры берер, албай берер сатап ол. Ол, ең бұл ұйқа кәлбітке тоғыз дабатыны аған, тоғыз айылары үрін тойын айыттан де, хамы олқын күйі ұнтынылар. Етені бейгі чаттағы тейдерді. Сыл сұрық, ұйқ, сыл сұрығы ол. Сақаны сақа дәтер ұйғылағы ұйық түрі тұсқылын өрі тұду. Бүйінгі семинар сүрін санаата, туайыта жа итіндік болынам. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джакускай.